Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũlya nĩ kenda atongoi ma ũteti na ma kĩndĩni makwatĩanĩe kĩthitonĩ kya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Mudavadi easya kana ngwatanĩo ya ene ianda aa elĩ yĩna ũtonyi wa kũete ũũmwe na mũuo na mwĩana wa nthĩ ya Kenya, na ngwatanĩo ĩĩ yeethĩwa Kenya ndĩna ndĩi ya kũsonga na mbee. Boniface. Musalia Mudavadi aivũthĩĩsya ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũneeni ũla ũkonetye maũndũ ma ũseseei, nĩwaweta kana vai vata o na ũmwe atongoi makaumasya maũkũsĩ ma ũvũngũ. Sasa mtu yuko amekuwa katika National Security Council, amekuwa akikaa kwa National Security Council. Hata mimi nakaa huko. Lakini you never brought these things up when you are sitting in the National Security Council. Alafu unaenda kutengeneza uongo kule. We are suffering, we have been victims of terrorism in Kenya. Hii bomb blast ya 1998 August, mnaikumbuka? Which caused a lot of havoc to Kenyans. Kwa hivyo, mtu mzima kuenda, you know, they say you can be a witness, but please, according to the Bible, do not bear false witness. Vaa yenda atongoi ma makanisa kũtetheesya kũtũngĩanĩa atongoi vamwe na kũmaete ũmwe kana ngwatanĩo ĩtonya kũendeesya nthĩ ĩno ya Kenya na mbee. Na mimi nataka niwaombe tu jambo moja. Please, tafadhali, we want your help, and my help, the help I want is not to mention a name. I'm only saying, tafadhali, mtusaidie. Hiyo tu. Kwa sababu tunataka we work together. We want to be in government together. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau namo matavany'a ala mekomanĩte na Mister Musalia Mudavadi maiweta vata wa atongoi ma makanisa kũũngama na ũw'o na kwony'a nthĩ ĩno ya Kenya mwolooto waĩlĩte vate kũete mũaanĩko mĩsinginĩ ya kĩũteti. Prayer without making decision is also very hard. You pray as towards a certain direction, sema, "Tunaenda huku. Tunaenda huku." And we need a combined minds. And that mind means that because we've been, I don't want to be biased, because we have been in the government, of course, which we also have to, of course, air some challenges we've been, we've been in the government. Supposing we get an opposition leader from the other end, how shall we look like? Where do we go to? Those are the questions that we have to ask ourselves. Bill Hawa interacts with members of the public every time, every now and then. Hawa wahubiri. Kushinda mtu ingine yote. Si ni ukweli wahubiri? Frequently, for prayers, for services, every now and then they interact. Even your line of administration. Siku hizi hata hakuna public baraza, watu hawaendi. Lakini wanapatikana kanisani. So if you have a message to the ground, to Malawa people, I think if you contact these people, utakuwa umefika ground vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.